Hai guys, welcome back to my video. Oke, jadi di video kali ini aku bakal buat tutorial gimana sih cara potong sound effect yang udah kalian download. Misalkan kalian tuh udah download di Google dan kalian tuh masih belum tahu gimana sih cara misah-misahinya. Nah, pastikan sound effect yang kalian dapetin dari YouTube tuh kan kayak masih kegabung gitu ya. Jadi kayak nggak satu persatu gitu, tapi dia tuh kayak masih kegabung gitu. Dan di antara kalian tuh masih ada yang bingung, aku udah kasih tahu nama aplikasinya apa, tapi mereka masih belum tahu cara potongnya itu gimana. Nah, kalau kalian mau tahu caranya, langsung klik aja videonya. Dan jangan lupa juga untuk klik subscribe-nya dan klik tombol notifikasinya, supaya kalian juga gak ketinggalan video-video terbaru aku nanti. Oke, jadi kita langsung aja ke tutorialnya. Tapi sebelum kita mulai, kalian harus download dulu aplikasi Cutter gitu. Nih aku bakal tunjukin seperti apa sih aplikasinya. Jadi kalian klik aja nih yang paling atas. Nah, nama aplikasinya itu namanya MP3 Cutter and Ringtone Maker. Nah, karena aku udah download, jadi aku bakal langsung masuk aja ke aplikasinya. Nah, ini aku udah masuk ke dalam aplikasinya. Nah, di sini kan ada beberapa bacaan, yaitu ada cat eye song atau musik, ada record and edit, ada save ringtone, dan ada about this app. Jadi kalian itu pilih yang paling atas, yang bacanya itu cat eye song atau musik. Nah, sebelum kalian potong-potong itu soundnya, kalian harus download dulu sound yang bakal kalian potong itu di Google. Di YouTube juga ada sebenarnya, jadi kalian tinggal download aja nanti di Google gitu. Jadi karena di sini aku udah siapin 30 sound effect, jadi aku bakal langsung potong-potong aja sound effectnya. Jadi kalian klik aja sound effectnya. Nah, kalau misalkan ada bacaan kayak gini, kalian klik aja yang oke, go it. Nih aku bakal kasih tunjuk dulu suara dari sound effect yang aku udah download itu seperti apa. Nah, jadi itu tadi sound effectnya yang udah aku download. Itu ada beberapa yang udah aku kasih tunjuk sama kalian, yaitu ada suara ketikan dan ada suara potretan kamera. Jadi aku bakal langsung cut aja ataupun potong. Jadi caranya itu gampang banget, Pak. Kalian tinggal geser-geser aja nih yang gambarnya panjang sama ada kayak garis gitu. Nanti aku bakal kasih tunjuk pakai tanda panah warna merah. Nah, jadi di sini aku bakal potong yang bagian deket durasi 15 gitu di sini. Nah, karena di sini kayak ada dua garis panjang gitu, jadi itu tuh supaya kayak soundnya juga nggak kegabung gitu suaranya, jadi kayak buat pemisah aja gitu. Jadi aku bakal potong aja, aku bakal cari durasinya yang pas. Nah, ini udah pas durasinya, yang ini aku bakal pilih. Kalau kalian udah pas banget sama si durasi yang ini, kalian klik aja yang gambarnya kotak di pojok kanan atas. Setelah itu kalian terserah mau kasih namanya apa, bebas. Tapi kalau aku mungkin mau kasih namanya yang ini aja, tetap 3 populer sound effect YouTuber. Kalau udah, kalian klik aja yang save. Aku bakal mau denger dulu sound effectnya apakah dia udah tersimpan. Nah, jadi itu tadi sound effect yang aku udah potong dan dia udah berhasil tersimpan di file. Jadi aku bakal langsung potong lagi, aku mau coba lagi ya. Jadi kita langsung aja ke aplikasinya. Kita pilih yang cut eye song atau musik. Nah, aku bakal cari soundnya yang bagus di daerah sini, bagian pertengahan coba.
jadi aku bakal geser lagi. Nah, itu tadi udah pas ya, jadi aku bakal langsung save lagi. Nah, aku bakal klik save dan close. Aku bakal cek lagi di file yang tadi apakah dia tersimpan. Oke guys, tadi aku udah potong soundnya dan alhamdulillah berhasil tersimpan dan kalian bisa langsung coba aja.